12 braci, wierząc w sny, zbadało mur od marzeń strony. A poza murem płakał głos, dziewczęcy głos zaprzepaszczony. I pokochali głosu dźwięk i chętny domysł o dziewczynie i zgadywali kształty ust po tym, jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej Łuka, więc jest, i nic innego nie mówili. I przeżegnali cały świat. I świat zadumał się w tej chwili, chwycili młoty w twardą dłoń i jeli w mury tuż z łoskotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur, 12 brat do 11 innych rzeczy. Ale daremny był ich trud, daremny ramiąc sprzęg i usił, oddali ciała swe na strwon, owemu snowi, co ich kusił. Łamią się piersi, trzeszczy kość, próchnieją dłonie, twarze bledną. I wszyscy w jednym zmarli dniu, i noc wieczystą mieli jedną. Lecz cienie zmarłych, Boże mój, nie wypuściły młotów z dłoni. I tylko inny bije czas, i tylko młot inaczej dzwoni, i dzwoni w przód, i dzwoni w spak, i wzwyż za każdym grzmi nawrotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto tu jest cieniem, a kto młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczyny rdzą powlecze. Tak waląc w mur, 12 cień do 11 innych rzeczy. Lecz cieniom zbrakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera i powymarły jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera. I nigdy dość i nigdy tak, jak tego pragnie ów, co kona. I znikła treść, i zginął ślad, i powieść o nich już skończona. Lecz dzielne młoty, Boże mój, mdłej nie poddały się żałobie. I same przez się biły w mur, huczały spiżem, same w sobie. Huczały w mrok, huczały w blask i ociekały ludzkim potem. I nie wiedziała ślepa noc, czym bywa młot, gdy nie jest młotem. O prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczyny rdzą powlecze. Tak waląc w mur, 12 młot do 11 innych rzeczy. I runął mur, tysiącem ech wstrząsając wzgórza i doliny. Lecz poza murem nic i nic. Ni żywej duszy, ni dziewczyny. Niczyich oczu, ani ust i niczyjego w kwiatach losu. Bo to był głos. I tylko głos. I nic nie było oprócz głosu. Nic, tylko płacz i żal i mrok i niewiadomość i zatrata. Takiż to świat. Niedobry świat. Czemuż innego nie ma świata? Wobec kłamliwych jawnie snów, wobec zmarniałych w nicość cudów, potężne młoty legły w rząd na znak spełniony godnie trudów. I była zgroza nagłych cisz, i była próżnia w całym niebie. A ty z tej próżni czemu drwisz, skoro ta próżnia nie drwi z ciebie?